Ah, ò, aqueles èran pas parents. Èran pigassos, un èra per derrocar. Los estrechs, per copar l'arbre. Derrocavan per l'arbre. Èran pus estreites, mès talhavan aqueles, eh? Aqueles fasián pas inosi, e apèi avó les autes per fèr inosi, aqueli caliá que sièsson plan trempades, eh, parce que le nos, lei bocins sautavan, eh? I aviá un a Fogats, Oliva. Aquel li sabiá fèr, eh? Après los afustava, apèi nos los afustava. La mòla, o que ne còchan de la lima. A la mòla, o a de que ne còchan la lima. Al bòsc de que ne còchan tustavan un ròc. I passavan un còp de lima, te ne dina. Ah, le cairon, èra un blòc atal. Un calhau, èra exprès, mès aquò afustava coma cal, eh? Le passavas aquí, en chic d'aiga, e èra çò de milhor per les piasses. E la martelhèra, lo camartèl, e ben la pigassa amb un trauc que metián sul subrejon, la portavan pas. Èra una piassa amb un rodolho per ferrar les cròts. Ah, non, èra pas per copar, eh. Sustot que talhava pas tròp, eh. Èra sovent peiròts. A Belestau apelavan la martelhèra, nosautres apelavan le camartèl.